Mewn blwyddyn arferol, mae yna 365 diwrnod cyfan. Mewn gwirionedd beth bynnag, mae'r ddaear yn cymryd 365 diwrnod i gylch droi amgylch yr haul. Bob hyn a hyn felly, dyn ni angen ychwanegu diwrnod mwyn cywiro pethau. Y system dyn ni'n ddefnyddio mwyn gwneud hyn ydy cynnal blwyddyn naid bob 4 blynedd. Mae'r diwrnod ychwanegol, y diwrnod naid, bob amser yn disgyn ar Chwefror y 9/20. Nawr, dyn ni'n defnyddio'r system yma ers y flwyddyn 1582 pan aeth y Pab Gregory gyflwyno'r system am y tro cyntaf. Y rheol ydy, i fod yn flwyddyn naid, mae'r rhaid i'r blwyddyn fod yn lluosrif 4, mae'r rhaid i'r blwyddyn fod yn habl 4. Yr ei mwyaf diweddar sydd wedi digwydd ydy 2012, 2016, 2020. Mae hein i gyd yn tabl 4, maen nhw hefyd yn flynyddoedd lle mae yna gemau Olympaidd wedi bod. Mae hynna'n help efallai gofio pryd mae'r blynyddoedd naid. Mae yna un eithriad i'r rheol beth bynnag. Os ydy'r flwyddyn yn lluosrif 100, fel 1800, 1900, 2000, 2100 ac yn y blaen, yna i fod yn flwyddyn naid, mae'r rhaid i'r flwyddyn hefyd fod yn lluosrif 400. Felly, mi oedd y flwyddyn 2000 yn flwyddyn naid, oedd hwn yn lluosrif 100 a 400, ond ni fydd y flwyddyn 2100 yn flwyddyn naid, roedd fy hwn yn tabl 100, dydy o ddim yn tabl 400. Nawr, gadewch i ni ystyried os yw blynyddoedd penodol yn flynyddoedd naid. Felly, gadewch i ni holi a yw'r blynyddoedd canlynol yn flynyddoedd naid. 1853, 1854, 1736, 2542. Nawr cofiwch, i fod yn flwyddyn naid, mae rhaid i'r flwyddyn fod yn lluosrif 4. A dyn ni wedi trafod mewn fideo blaenorol sut i benderfynu os yw'r rhif yn lluosrif 4. Mae'r rhif yn lluosrif 4 os yw'n lluosrif 2 ac mae hanner 2 ddigid olaf y rhif yn lluosrif 2. Felly yn gyntaf, mae rhaid i'r rhif fod yn lluosrif 2. Mae rhaid iddo fod yn eilrif. Nawr, os dwi'n sbio ar y blynyddoedd sydd gen i fi yn fan hyn, os dwi'n sbio ar y rhifau yma, pa rei ohonyn nhw sydd yn eilrifau? Wel, dydy'r rhif cyntaf, y flwyddyn gyntaf, ddim yn eilrif, mae'n gorffen efo 3, dy o ddim felly yn lluosrif 2, ac felly fedrith o ddim bod yn lluosrif 4, fedrith 1853 ddim bod yn blwyddyn naid. Ond mae'r blynyddoedd eraill yn lluosrif 2, maen nhw yn eilrifau, hynny ydy mae'r digid olaf yn eilrif 4, neu 6, neu 2. Felly efallai fod y blynyddoedd yma yn flynyddoedd naid. Efallai fod nhw yn lluosrif 4. Nawr i wirio hyn, mae rhaid i edrych ar y ail linell yn fan hyn, mae rhaid i hanner 2 ddigid olaf y rhif fod yn lluosrif 2. Nawr, y 2 ddigid olaf yn gyntaf. Yn yr achosion yma, y 2 ddigid olaf ydy 54, 36 a 42. Nawr, beth yw hanner y 2 ddigid olaf? Wel, hanner 54 yw 27, hanner 36 ydy 18, a hanner 42 ydy 21. Mae rhaid i wirio nawr fod hanner 2 ddigid olaf y rhif yn lluosrif 2. Hynny ydy yn eilrif. Nawr ni gychwyn efo 1854, hanner y 2 ddigid olaf ydy 27. Ydy hwn yn eilrif? Wel, nac ydy, mae'n gorffen efo 7, mae'n odrif. Ac felly, dydy 27 ddim yn lluosrif 2, ac felly dwi'n gallu deud fod 1854 ddim yn lluosrif 4, felly doedd 1854 ddim yn flwyddyn naid. Nesaf ar 18 mae fan hyn. Ydy 18 yn lluosrif 2? Ydy, mae 18 yn eilrif. Ac felly, 1736, mae hwn yn lluosrif 4, ac felly mi wedi ddeud, mi oedd 1736 yn flwyddyn naid. Olaf, hanner y 2 ddigid olaf fan hyn ydy 21. Dydy 21 ddim yn lluosrif 2, dy o ddim yn eilrif, ac felly fydde ddeud yn y dyfodol, ni fydd y flwyddyn 2542, ni fydd y flwyddyn yma yn flwyddyn naid. Rhowch chi gynnig arni hi yn nawr. Dyma ni restr o flynyddoedd eraill. Cwestiwn i chi ateb ydy, ydy'r rhain yn flynyddoedd naid a'i peidio? Nawr, unwaith iddo chi gael ychydig o funudau i drio hyn allan eich hun, cymharwch wedyn eich ateb chi yn erbyn yr atebion cywir sydd yn awr yn cael ei dangos ar y sgrin.
Mae mwy o fideos adolygu ar gael ar ein sianel YouTube Adolygu Mathemateg. Am y newyddion diweddaraf neu holi cwestiwn, dilynwch ein cyfrif trydar @mathemateg. Neu ewch i'n gwefan www.mathemateg.com am fwy o adnoddau adolygu.